Helo bawb, mae Dewin wedi dod i weld ei ffrind da heddiw. Dyna Cochyn. Mae Cochyn yn dod o Barc y Scarlets. Beth mae'r ddau yn mynd i wneud heddiw? Mae Dewin a Cochyn am ymarfer cyfri. Cyfri gyda Cochyn. Un, dau, tri, pedwar, pump, chwech, saith, wyth, naw, deg. Da iawn chi. Hwyl fawr! Mae'r Balalŵn wedi glanio ym Mharc y Scarlets yn Llanelli. Mae ffrind da i Dewin yn byw yma. Dyma Cochyn. Mae'n bwysig cynhesu'r corff. Da iawn, Dewin! Wyt ti eisiau chwarae rygbi? Mae Cochyn yn rhedeg i gynhesu ei gorff. Hwrê! Da iawn, Cochyn! Mae Dewin yn rhedeg i gynhesu ei gorff. Hwrê! Da iawn, Dewin! Mae Cochyn yn wych am chwarae rygbi. Mae Dewin yn hoffi gwylio rygbi. Mae Cochyn yn dangos i Dewin sut mae chwarae rygbi. Beth am ddysgu gyda nhw? Cicio! Pasio. Dathlu!